Қалдырған түште оны қалдырған буркасын бір жерге кеткендер да. Орада қызлар тез-тез бурканы қарыштыралар, итапалар ішінен буялықын. Алалар сақлайлар. Бұғарып қайта келе, белле іштуанда буркасында буялық бар. Алау буркасын ките айванларнен ялта немеге, айпетрее ките. Айпетрее барған сон, енді қойларын ерлештірген сон, енді шығарып бақажақтарды қарып уялықын. Бақса ялық жоқ. Тұштырып андан Айпетірден бір күнде келген кене неген деген марзе қартына бұл неме бұл шен тек сен қызларын япқандыр, башқа бір кімсе бұны япмағандыр. Я деді, я тоқты деді, әбілі бір сетілі районда Эбазераға үскітілі бар. Ана бұл яулық үшін чоқ шимбіледір. Қалба бұл ұна бағылы. Сон біз Эбазераға дейін бір күн редакцияда көршеміз, лафетеміз. И анашыла, чобанлық япқан, бұл яулықың сайыбы, яш еріф ұрақыт. Ола оның бабасы. Doğma babası. Ebazer'e onun oğlu.